J'en avais assez de la lumière crue du jour qui gomme tout relief, révèle la poussière et épuise l'essence. J'avais attendu que cette interminable journée s'efface enfin et alors sans regret je décidai de me perdre dans la nuit. Les ruelles étouffantes le jour devenaient des lieux de repos à l'abri des murs qui se faisaient discrets. La foule ne m'effrayait plus, la nuit me rassurait, elle prenait le temps de me regarder et de m'attendre. La nuit m'offrait ses plaisirs sans insistance, comme un hôte discret et attentif. Je la remerciais pour ses ombres furtives, pour ses recoins obscurs où planait son parfum de velours, pour ces scènes intimes où se jouait la vie que le jour écrasait. Les milliers de ruelles étaient 1000 passages entre le clair et l'obscur, comme 1000 tamis qui ne triaient que les ombres coulantes. La nuit osait livrer ses secrets car elle savait que le matin lui les rendait. La ville drapée de noir me prenait à la gorge, me nourrissait de ses mystères enfin libérés. Elle savait que je n'étais pas là pour la posséder, mais juste pour écouter ses soupirs. Quand je l'ai sentie trembler, j'ai compris qu'elle était bien vivante. Face à moi, il est apparu, surgi d'un passé que le mur préservait. Je n'avais pas peur, j'étais préparé aux rencontres impossibles. Je ne crois pas aux fantômes, je ne crois qu'aux vibrations qui inventent les formes, et cette nuit-là, les formes étaient en marche et m'invitaient à les suivre. Les murs se faisaient plus hauts, les ruelles semblaient se refermer, les êtres étaient partout, la ville leur livrait la nuit pour exister. J'étais l'intrus venu du jour que l'on devait chasser. Dans leur feinte douceur et leur sourire figé, je sentais les reproches. Quand j'ai vu le plus noir d'entre eux, j'ai su que c'était lui le gardien du domaine. Son pas alerte et sûr imposait le respect, je n'avais plus qu'à suivre en calmant mon angoisse. Alors je vis la rue comme une rivière où perlait la lumière. Ils étaient là pour me saluer. Ils me feraient enfin leur couleur vraie, ultime cadeau avant le point du jour, avant qu'ils ne se fondent dans la froideur des murs. Apaisé et confiant, je suivais mon guide. Je flottais comme lui sur le pavé luisant. Au bout de la rue, il n'y avait pas de porte. Il m'attendait comme un mirage qui s'évanouirait sur mon passage. Regarde, me disait-il, regarde et écoute ce que nous avons à montrer et que nous cachons depuis trop longtemps.
Quand la dernière lumière sera éteinte, tes yeux reposés verront nos cicatrices, alors tu recevras le souffle de nos âmes perdues. J'ai senti le doute faire pâlir l'acier froid des fusils, l'attente interminable avant l'assaut final. Quel sort avait frappé la ville? L'accusait-on d'être trop belle? C'est cela, oui, les hommes ne peuvent supporter une trop grande beauté, elle leur renvoie l'image de leur laideur. Tu seras condamné pour ta beauté, la voilà la justice des hommes. Je la voyais glisser au-devant des fusils, elle offrait sa grâce et sa candeur, son avenir se figeait au bout de ses canons. Son sang n'était pas qu'une tache de plus dans la mémoire des hommes, il inondait l'espace et le temps, et le noir le plus noir était rouge de honte. Que veux-tu que je fasse ? Je refuse de porter le poids de ton histoire. Je veux revoir le jour, je te laisse la nuit, je te laisse ton monde, je veux revoir le mien. Il me répondit, ton monde était le nôtre. Vous nous l'avez volé, tu as choisi de venir, c'est donc toi la rançon, j'ai encore beaucoup de choses à te dire. Que cherches-tu à me dire ? Les mots n'ont jamais changé les hommes, les mots sont impuissants, on joue avec les mots se jouent de nous et les guerres continuent. Il me murmura, alors laisse-moi jurer avec toi, laisse-moi te redire les mots de ton enfance, les mots que les adultes ne prononcent plus par pudeur, disent-ils, alors qu'ils n'en connaissent plus le sens parce qu'ils l'ont oublié. D'un côté, tu verras les mots froids de la haine, de l'autre, les mots tendres de l'amour. Prends le temps de réfléchir, ton choix fera s'ouvrir un mur et tu pourras partir. Ton jeu est trop facile, quel piège me promets-tu encore ? Il me répondit, je savais que ta réponse serait la bonne. Est-ce comme cela que tu veux continuer à vivre ? Toujours entre la part d'ombre et la part de lumière ? Quand tu retrouveras le jour, tu continueras à traîner ton ombre comme un fardeau pesant, lourd du souvenir des nôtres que ton choix a laissé au cachot. Il est grand temps que tu fasses ta mue, que tu grandisses enfin, je t'en conjure, donne-moi ton ombre pour en recouvrir mon épaule nue. Tu libéreras nos âmes et tu seras définitivement libre. Alors, dans le vent léger qui emportait mes doutes, je m'entendis murmurer « J'accepte ».